warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya adalah Amalia Batubara dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1B. Kali ini saya akan menjelaskan tentang batuk dan bersin. Pada saat batuk atau bersin akan terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan melalui udara maupun cairan dan dalam tubuh kamu yang dapat menular kepada orang lain. Cara mencegahnya yaitu menerapkan etika batuk dan bersin dengan cara yang benar. Adapun etika bersin dan batuk yang benar yaitu 1. Pakai tisu atau sarung tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Yang kedua yaitu menggunakan lengan bagian dalam, yaitu seperti ini. Yang ketiga yaitu menggunakan masker saat batuk atau bersin. Ingat, jangan lupa mencuci tanganmu di air yang mengalir, menggunakan sabun atau buang masker atau tisu ke tempat sampah. Etika batuk berfungsi untuk mencegah penyebaran penyakit. Sekian yang akan saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bu, selamat siang teman.